Pengawa nyediaka diri nyadi siti ari bagi menua ngatur Pekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak di Bintulu diatu udah datai ba renggat kepenudi. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen ke nyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024, Dato' Hii Chang Kee madah, bagi menua nya deka nyadi kelang ngagai tiga pekit ianya main bol, sepak takraw ngau muay thai. Dan persiapan kini memang pada peringkat akhir lah, sebab ini memang venue-venue yang sedia ada. Kalau venue yang sedia ada, kita hanya akan membuat sedikit penambahan baik, ya, upgrading sikit, repair sikit dan juga dari segi perkakasan yang diperlukan untuk upacara, kan, untuk pra games dan juga untuk penyampaian hadiah. Jadi setakat itulah perkakasan yang diperlukan kita akan upgrade. Dan juga dari segi telekomunikasi, itu pun penting juga kan untuk broadcast, untuk media, untuk video, untuk TV dan sebagainya. Ia biar kemunyinya pengudah pengawak jadi ke Pelandak Baton Sukma engau para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Dewan Suarah Bintulu kena aredam. Pengawaknya udah diperjadi ke Menteri Industri Pemakai, Komuniti Ngau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom. Berebak ngonya, Datuk Hii nerang ke bala sidak bekerjasama dengan Residen bagi Menua Bintulu, Nyurak Keti, kemegak Chairman Komuniti Pengatur Sukma ke-21 bagi Menua Bintulu, netu ke pengawak nyedia ke diri lancar. Kok ya tuk nyengkau nisiah, ngabas, merambu dengan nyedia ke semua utai diguna untuk pekitnya. Ia megak merangsang semua raban bekerjasama nentu ke Sukma sekali tu di atau ngemujur.